Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, и миян студияын Людмила Камбалова, Маршак нима библиотекалӧн юкӧнӧн веськӧдлысь. Бур лун. Да. Рад бара аддзыны, Людмила, неважӧн на паныдасьлім мӧд уджтасын, вочакыв уджтасын, сёрнитім буретш тіян планъяс йылысь, и ӧні бара нин. Но сёрнитам сы йылысь, кыдзи ті вӧчинныд сійӧ лоӧмторсӧ, мый йылысь тэ висьталін, да. Но первой ме висьтала йӧзыслы, мый миян дорӧ позьӧ шыӧдчыны, позьӧ юалӧмъястӧ ыстыны, позьӧ комментарийястӧ ыстыны WhatsApp либӧ миян контакт лист бок вылӧ гижны. Ми веськыд эфирын, сы вӧсна позьӧ тайӧ вӧчны. Вот, Людмила, тэ вӧлі висьталан, мый медводдзаысь Комиын чукӧртӧны ӧтиясӧ, кыдзи нин сійӧ, литературнӧй, да, фестиваль, кодлы весиг ті коми ним сетінныд, «Зарни кыв». Да. Да. Йитчӧма челядьлӧн небӧгъяскӧд. Да, да, да. И вӧлі зэв ыджыд планъяс, унаӧс вайны, уна паныдасьлӧмъяс нуӧдны, кутшӧмкӧ ещӧ сэні лоӧмторъяс. Да, вот висьтав, а збыльысь воисны ставныс найӧ, кодъясӧс ті виччысьлінныд? Да, воисны ставӧн, и миянлы нимкодь, мый налӧн артмис локнысӧ, сы вӧсна мый налӧн зэв топыд график, да, быдӧнлӧн, коді локтіс, Москваысь и Питерысь гӧсьтъяс волісны. И найӧ ставныс радпырысь локтісны миян дорӧ и радпырысь пырӧдчисны миян фестивальӧ, и ми накӧд ӧтув вӧчим тайӧ «Зарни кывсӧ». Позьӧ ӧні нин шуны, мыйта вӧлі паныдасьӧмыс? Паныдасьӧмыс, сідзи шуам, артыштӧмӧн кӧ, 40 гӧгӧр вӧлі аддзысьлӧм 20 площадка вылын. И зэв нимкодь, мый миянлысь, шуам сідзи, мӧвпсӧ, библиотекалысь мӧвпсӧ шымыртісны, босьтісны, ютыртісны ас костаныс уна-уна культура уджалысьяс. Не сӧмын, ӧтнаным эн кольӧ, да? Эгӧ ӧтнаным кольӧ, и зэв ыджыд налы, вот, мый найӧ, шуам, сувтісны миянкӧд тшӧтш, и орччӧн нуӧдісны тайӧ фестивальсӧ. Но вот натӧг не кыдз. Да, мед йӧз бура гӧгӧрвоисны, мыйджык йылысь ми сёрнитам, да, кутшӧм лоӧмторъяс вӧліны, кутшӧм паныдасьлӧмъяс вӧліны, ӧні миян режиссёр дасьтӧма неыджыд сюжет, ролик, ми вермам видзӧдлыны. Кто к вам сегодня приехал? Вот к вам сегодня приехал писатель. А писатели, которые научились мультики сочинять для вас, они могут выползти у вас дома из телевизора. А нормальные писатели у вас дома выползают откуда? Из книги. Из книжки, конечно, молодцы. Я сейчас голосом каким-нибудь смешариковским заговорю. Сейчас ни одного не узнаете вообще у меня. А я учёный, друзья мои, вы знаете. Лося аж отгадали. Я прям с первого кряка вообще. Правильно. Слушайте, а я не Вот сетӧ жӧ Енмыс талант, да. Кужӧ вӧд. Да, кужӧ. Ачыс кужӧ гижны и сьывны, и йӧктыны, и челядьыскӧд уджалӧ. Человек-ансамбль, кыдз шуас. Да. А коді тайӧ вӧлі, Изабель? Тайӧ вӧлі Игорь Шевчук. Игорь Шевчук. Да, коді ачыс гижӧ кывбуръяс, неыджыд висьтъяс, и ми сійӧс шуам, сійӧ мый смешарикъяслӧн бать. Сы вӧсна мый сійӧ пуктіс. Смешарикъяслӧн бать, кодӧс тӧд смешарикъясӧс, да, медся главнӧй миян мультикын. И медся воддза паныдасьӧмыс, первойя паныдасьӧмыс сылӧн вӧлі кинотеатр «Октябрьын». И мый миянӧс серамӧ петіс, ми сэтчӧ восьтім восьса регистрация. Гижсисны челядь асьныс, мам-батьыс гижсисны, кодъяс кӧсйӧны локнысӧ, сы вӧсна мый сійӧ вӧлі суббӧт. Да. А Игорьлӧн, Игорь Михайловичлӧн, шуам, челядь арлыдсӧ урчитӧма 7 арӧссянь 10 арӧсӧдз. Локтісны 14 арӧссянь и ылыдджык. Ага. И сійӧ шуӧ, ме пӧ кор пыри залад, ага, ме пӧ шӧйӧвоши. Мый ме накӧд Мый пӧ ме накӧд кута вӧчны. И бӧрына шуӧ, ме пӧ эг чайт, мый сэтшӧм бура найӧ пырӧдчасны, вот тайӧ ичӧт челядьлы, дерт, программаыс дасьтӧма, но ставныс окотапырысь пырӧдчисны. И ме шуа, мися, но так найӧ быдмисны тайӧ мультикъяс вылас, да. Та вылын быдмисны, найӧ, да, налӧн вот ичӧт дырйиыс и эм. И менам пиӧй ветліс и шуис, мед кӧть меным 12 арӧс абу 10, ме муна, ме видзӧдла, и зэв сьӧлӧмсянь, зэв ёна кажитчис. Сійӧ весиг сцена вылас петалӧма, ворсыштӧма, дерт, небӧгсӧ абу козьналӧмаӧсь, но аслыс зэв довольнӧй коли паныдасьӧмнас. Ну, татшӧм да нималана морт, да, локтіс. Но сы кындзи локтӧмаӧсь, но, быдса десант. Да, 12 морт. А кодъяс вӧліны на пи? Тайӧ 12 мортыс, тайӧ артмӧ, мый вот найӧ, кодъяс паныдасисны, да, вӧчисны кутшӧмкӧ творческӧй аддзысьлӧмъяс, на кындзи вӧлі ещӧ 27 морт. Тайӧ театр, 27, да. 27 морт, Образцов нима аканьяслӧн театр. О, да, и яръюгыдсьыс яръюгыд. Да. Наяслӧн вӧлі торъя асланыс программа, торъя уджтас, найӧ нуӧдісны, куим спектакль петкӧдлісны, вот, и накӧд уджаліс драма театр, и тайӧ тоже вӧлі миянлы зэв ыджыд козинӧн, миян фестиваль восьтісны найӧ буретш, и челядьыслы зэв ёна кажитчис, зэв бур кыпыда налӧн мунісны тайӧ спектакльясыс, и кутам лача, мый налӧн водзӧ вылӧ лоасны на планъяс волыны миян республикаӧ, сы вӧсна мый найӧ волісны медводдзаысь. Да, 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 да. А вот тайӧ 12 мортсьыс кӧ шуны, да, миян нӧшта вӧлі тоже премьернӧй показ. Тайӧ Виктория Ледерманлӧн петаліс небӧг, шусьӧ «Календарь майя». И на серти вӧчисны челядьлы, семьялы видзӧдӧм вылӧ кино. И ӧні мунӧ, да, игровӧй фильм, зэв интереснӧй, ӧнія кадӧ сэтшӧмъясыс, гашкӧ, ме бы эг на и шу, мый уна, зэв лыда татшӧм киноыс, коді вот позьӧ видзӧдны семьяӧн. Да, челядьлы вообще вӧчӧны этша. Да, и именно буретш медым вӧлі сійӧ миян Россияын, да, сэтшӧм. И ас подув вылын, да, ас гижӧдъяс подув вылын, современнӧй, шуам, небӧг вылын, и волісны буретш кык чой, Татьяна да Мария Левачёваяс, кодъяс пуктісны тайӧ киносӧ, да, вӧліны нуӧдысьясӧн. Да, да, наяс вӧліны съёмочнӧй группанас нуӧдысьяснас, да, продюсеръясӧн, да, кыдзи вот, кодъяс сьӧм корсьӧны, да, сідзи, и наяс волісны аддзысьлыны челядьыскӧд. И зэв налӧн вӧлі кыпыд руаысь, вот аддзысьлӧм бӧрас, вот, челядьыс видзӧдісны медводз кино, а сэсся вӧлі паныдасьӧм. Миянӧс пӧ тыртісны юалӧмъяснас. Унаӧн пӧ, кодъяс лыддьылӧмаӧсь небӧгсӧ. И ӧткодялӧны, и зэв пӧ нимкодь, мый пӧ наяслы кажитчис киноыс лыддьӧм бӧрас. А кодъяс пӧ эз на лыддьыны, наяс пӧ шуисны стӧча, мый пӧ лыддям. Мунам да лыддям. Да. И тайӧ вот артмӧ, мый ӧнія литература ми бара жӧ петкӧдлам, да, кино пыр. Тӧдмӧдам челядьӧс, мам-батьӧс, мый миян эм вот татшӧм бур Россияын литература. Да, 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 да. Вот бур тор, да, мый ӧтиыс мӧдсӧ кыскӧ. Да. Нӧшта мый меным зэв ёна кажитчис, мый небӧгсӧ ми восьтім не сӧмын кино пыр, да, вот небӧг дорас кӧ матыстчӧмӧн, да, но и серпасъяс пыр. Сы вӧсна мый небӧг — тайӧ абу сӧмын гижӧд, но и серпас. И миян дорӧ вот нималана серпасасьысьяс волісны. Наясӧс тӧдӧны оз сӧмын Россияын, но и му пасьтала, тайӧ Ольга Ионайтис и Ирина Маковеева. Наяс уна небӧг именно и челядьлы, и гырысьяслы серпасалісны. Иллюстраторъяс. Да, иллюстраторъяс, да, графикъяс, кодкӧ акварельӧн, да, Ольга рисуйтчӧ акварельӧн. И наяслысь уджъяссӧ позьӧ аддзыны на, и эм на позянлун ставныслӧн аддзыны Югӧрысь да галереяысь. Вот, Югӧрын ӧшалӧны. Ӧшалӧны, да, йирым тӧлысь помӧдз позьӧ тӧдмасьны. И ме тӧда, мый кутшӧмкӧ да уджъяс найӧ козьналісны республикалы. Вот. То есть миян фондын, республика фондын лоасны ӧткымын налӧн удж. Тайӧ тоже зэв нимкодь, сы вӧсна мый тайӧ бара жӧ миянлы козин. Тадз кутам ставӧн радсӧ видзӧдлыны. Да. Яръюгыд радсӧ, да. Театр, да, кино, сійӧ серпасасьысьяс. И дерт жӧ, миянлы зэв нимкодь и кыпыд, мый волісны и гижысьяс. Россияса гижысьяс, кодъяслӧн эм небӧгъяс, кызвыныс, дерт, челядьлы, Вот. Тайӧ Ольга Колпакова, вот тайӧ аньыс воліс нин миян дорӧ, шуам, квайтӧдысь нин. Ого. Да, сылы кажитчӧ миян дорын. И сійӧ шуӧ, ме пӧ тані шойчча. Ог сӧмын уджал, но и шойчча. И буретш Ольга Валерьевна отсӧгӧн тайӧ фестивальыс миян и артмис, сы вӧсна мый сійӧ уна висьталіс, уна сёрнитіс миян йылысь, кыдзи ми кужам уджавны, кыдзи библиотекаяс Коми муын уджалӧны. Агент сійӧ лои. Да, артмис сідзи. И зэв нимкодь, мый воліс Наталья Волкова, сійӧ гижӧ кыдзи ичӧт челядьлы, сідзи и верстьӧджык челядьлы кывбуръяс и висьтъяс, нӧшта, шуам сідзи, абу ёна радейтана, ну, кыдзи абу радейтана, абу ёна тыдалана жанр, тайӧ вӧр-ва йылысь, да, гижӧдъяс. Ёнджыкасӧ челядь радейтӧны лыддьыны, кӧні мыйкӧ вӧчсьӧ, да, кутшӧмкӧ действие мунӧ, да. Вӧр-ва йылысь озджык лыддьыны, но сійӧ сэтшӧм ӧд интереснӧй небӧгъясыс йылысь гижӧ буретш Олег Трушин. Сійӧ нималана ещӧ и краевед, тоже йитчӧма Войвывкӧд, Сибиркӧд, ачыс сэтысь петалӧм морт. И сылӧн гӧлӧсыс вот зэв небыд. Сійӧ сёрнитӧ зэв гусьӧн. Но тэ вот колӧ вӧлі аддзыны, вот сійӧ залын пукалӧ 40 сайӧ челядь. И быттьӧкӧ вот лӧньӧмаӧсь, быттьӧкӧ некод абу. Сійӧ ставныс кывзӧны сійӧс. Сы вӧсна мый мед велӧдчасны мукӧд велӧдысьяс. Велӧдысьясыс, да. Да, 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 вот да. Кыдзи сійӧ кужӧ гӧлӧссӧ лэптытӧг, вот висьтавны аслас творчество йылысь, аслас небӧг йылысь, олӧм йылысь, мый челядьыс вом паськӧдӧмӧн видзӧдӧны сы вылӧ и кывзӧны, и зэв уна юалӧм чужтӧны. Ачыс сійӧ нӧшта и, кыдзи шуӧ, ме кӧ гижа вӧр-ва йылысь, дерт, ме радейта вӧр-ва, ме кыйсьысь. И сійӧ вот и аслас олӧмысь историяяс висьталіс, и ошкӧд паныдасьӧм. Записки охотника? Да, да. Ӧнія ӧні моногӧн, да. И челядьыс зэв кокниа и зэв бура сійӧс кывзісны. Зэв ёна радпырысь, вот. И кыдзи нин шуим, Игорь Шевчук тоже гижысь, коді воліс миян дорӧ. Да, да, и тіян вӧлі ещӧ. Ну, сійӧ тӧдӧны ставӧн. Вот кодӧс тӧдӧны, сійӧ тӧдӧны. Дерт, тайӧ вӧлі артист, вай висьтав стӧчджыка. Да. Миян дорӧ нӧшта волісны кык артист. Ӧтикыс том артист, ёнджыкасӧ, дерт, петкӧдчӧ сериалъясын, тайӧ Александр Давыдов. И ним йӧза, пыдди пуктана актриса, тайӧ Лариса Лужина. Вот, шуам, сійӧ корифей, да, корифейсьыс корифей. Сійӧ унаӧн тӧдӧны, ёнджыкасӧ, дерт, арлыдаяс, и сылӧн вӧлі кык паныдасьӧм, кыдзи Сыктывкарын, сідзи и Выльгортын. И мый меным шензьӧдіс, мый сійӧ сэтшӧм кокнит сёрни вылас. То есть мед кӧть и сылы, шуам, сэтшӧм ним йӧза морт, да, сэтшӧм вылӧ пуктана морт, но сійӧ асьсӧ некор вылӧсӧ оз лэпты. Сійӧ быд морткӧд сёрнитӧ, вот, быттьӧкӧ важӧн нин тӧдсаӧсь, муньӧмыс тӧдсаӧсь. Абу сійӧ олӧма нин вывті? Олӧма нин вывті, да, 83 ар. И татшӧм арлыдӧн ветлӧдлӧ каръяс кузя? Ветлӧдлӧ, да, и сылы кажитчӧ, сылӧн аслас вӧлі тоже уджтас миян фестиваль пытшкын, и кытчӧ сійӧ вӧлі гижӧма, сійӧ быдлаӧ ветліс. То есть некытчӧ сійӧ нинӧмысь эз ӧткажитчы. Вот нимкодь, мый сійӧ эз сӧмын ачыс петкӧдчы, но и тӧдмасис миян республикаын. Вот. А кор ми сёрнитім пресс-конференция дырйи, да, вӧлі наяслӧн медводдза лунас сэтшӧм ыджыд гӧгрӧс пызан сайын аддзысьлӧм, быдӧн ас йывсьыс висьталысис. И зэв вӧлі нимкодь, и сідзи шуам, интереснӧ кывзыны, коді волӧма нин Коми муӧ, коді абу на волӧма Коми муӧ, кодлӧн кӧ кутшӧмкӧ йитӧдъяс эм финн-угор вужъяс пыр. И буретш Лариса Анатольевна шуис, мый сійӧ чужис Эстонияын. Да, то есть сылӧн эст вужъяс эмӧсь, и сійӧ зэв дыр сэні оліс, уджаліс сэсся бӧрнас, мыйкӧ тайӧ, дерт, Германияын тшӧтш. Вот. Ольга Маковеева шуис, мый батьыслӧн Финляндияысь. Вот та йылысь ми сёрнитам водзӧ сы бӧрын, кыдз видзӧдылам реклама. О, да. Ме нӧшта Игорь Шевчук йылысь висьтала. Бур. Видзӧдам. Ми тані олам веськыд эфирын, ме нӧшта ӧтчыдысь тӧдчӧда, мый миян талун гӧсть Людмила Камбалова, Маршак нима библиотекаысь уджалысь, юкӧнӧн веськӧдлысь. Но ми ӧні сёрнитам тіян зэв ыджыд фестиваль йылысь, кодӧс гымӧбтінныд, гымӧбтінныд бура, да. Кывсьыліс медводдза литературнӧй фестиваль, унаӧн волісны, и вот тэ заводитін висьтавны, кыдзи мунісны паныдасьӧмъяс, мый найӧ сёрнитісны, кыдзи налы миян сёяныслӧн кӧрыс и быдторйыс, да, шуам. Вот висьтав, пожалуйста, тэ ещӧ шуны кутін, мый кутшӧмкӧ налӧн вужъяс найӧ аддзӧмаӧсь. Да, вот сійӧ жӧ Игорь Шевчук, зэв шмоньлив морт. А, ме аддзылі, да. Зэв шмоньлив морт. И сійӧ шуӧ: «Ті пӧ, висьгоно, тӧдӧй, ме пӧ ведь йитчӧма Коми муыскӧд, ме медводдза кывъяссӧ тані висьталі буретш». И сійӧ висьталіс аслас олӧмысь татшӧм история, мый сійӧ чужис кӧть и мӧд карын, но батьыс сылӧн вӧлӧма лётчик, и буретш сійӧ муяссӧ, кодъяс тай снимайтӧны, лӧсьӧдалӧны, и кор вӧлӧма Игорьлы арӧс, да, то есть арӧсӧдзыс абу на тырӧма, найӧ локтӧмаӧсь Коми муӧ, медым муяссӧ вот вылысяньыс. Картография. Картография, да, снимайтны. И ме пӧ ог тӧд, кутшӧм районын вӧлі, но ме пӧ помнита, мый ю бокын, ме пӧ мамӧкӧд мунам, и ме пӧ висьталі сэні медводдза ассьым кывъяс: мама да бать. Вот, сідзкӧ пӧ ме коми, шуӧ, сераліс, и зэв кыпыда сійӧ сёрнитіс та йылысь, и зэв нимкодь вӧлі. А сёрнитны кӧ миян Коми му, шуам, культура йылысь да сёян-юан йылысь, дерт жӧ, ми вӧзйим гӧсьтъяслы видлыны, да, и коми шаньга, да, и кӧръяй, и сідзи, то есть медым найӧ не сӧмын Коми муыслысь мичсӧ аддзылісны, но и кӧрсӧ тӧдлісны. И сьӧлӧм вылӧ воис, дерт, и вотӧс тшакыд миян таво майбыр эм, мыйӧн вӧлі гӧститӧдны гӧсьтъясӧс. И зэв ёна ошкисны. Вот, миянлысь Буракӧ, эн ёна найӧс уджӧдӧй. Уджӧднысӧ уджӧдім жӧ, но и шойччӧдыштім. Ага. Вот. Миянлы окота вӧлі петкӧдлыны Коми муыслысь культура, история, да, кӧні ми олам, мыйӧн ми олам, мыйӧн миян аслыспӧлӧслуныс, и ми быд лун накӧд тшӧтш ветлӧдлігӧн висьтасим и висьтасим, висьтасим и висьтасим, кутшӧм миян асланым гажъяс эмӧсь Коми муын, да, сійӧ Луд, Усть-Цилемскӧй горка, и нӧшта уна-уна татшӧм петкӧдчӧмъясыс. Миянлы вӧлі окота вот та чӧскыдторъяс йывсьыс висьтавны, мед найӧ нӧшта воласны. Вот, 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 сійӧ правильно. Тэ кӧ кӧсъян, медым гӧстьыд бара волас, или колӧ, но сійӧ колӧ медводдза волӧмас. Да. Бура вердны, да, бура и шойччӧдны, не сӧмын уджӧдны, да. Да. Ми ветлім финн-угор этнопаркӧ, вот, Макс нима йӧракӧд тӧдмасим, да, вердім сійӧс яблокъясӧн, и бара жӧ шуим, мый миян тані неылын эм Ыб нима сикт, кодӧс ми воланныд кӧ выльысь, нӧшта на петкӧдлам, и сэн на петкӧдланторйыс зэв уна. И зэв нимкодь, мый гӧсьтъяслы вот миян петкӧдчӧмыс кажитчис. А некод эз серав ним вылас Ыб? Ой, Ыб вылад эз, ми тай сералім ёнджыкасӧ, сэсся миян коми кывйыд сійӧ, ну, важ кывъяс, да, подув вылын, подулыс миян важ кыв, и зэв, шуам, уна кыв, коді артмӧ ӧти шыпасысь. Сійӧ, шуам, ю. Ага. Да, вот ми сёрнитім, вот сійӧ. Нӧшта вот кор ми вӧлім этнопаркын, сэні жӧ сулалӧ чум. Да, вот сійӧ вот бедьясыс, кодъяс сулалӧны, да, сійӧ жӧ ы. Ижма, да, шуӧны ы. И вот ми сы йылысь висьталім. И найӧ сералӧны ю, ы. Мися, ми сэсся ставыс гӧгӧрвоан на. И мый кывъясыс вот дженьыда артмӧны, да, сійӧ ма, му, ме, да, то есть вот мый, На, Ижмаын эз на веськавлыны. Да. Да, сэн кӧ эськӧ куш гласнӧйяс, торйӧн нин кӧр видзысьяс дорын. Тӧвнас. Кор найӧ гӧнитӧны кӧръяссӧ. Да. У, а, ы, м. Да. Вот сідзи и эм. Да. И ставныс ӧта-мӧдсӧ гӧгӧрвоӧны. Вот. И тайӧ бара жӧ миян аслыспӧлӧслун. Аслам миян вот Коми мулӧн петкӧдчӧмыс. Но кӧсйысисны бӧрсӧ локны? шуисны, мый артмас кӧ, да. То есть найӧ шуисны, абу сӧмын тайӧ проект пытшкас, да, вот, абу сӧмын фестивальясын, но и торйӧн, выставкаясын, кутшӧмкӧ мастер-классъясын, да, паныдасьӧмъясын. Найӧ шуисны, ми пӧ пыр радӧсь лоам, если кӧ тіян лоас позянлун, ми пӧ петкӧдчам, волам. Ну и главное, кывзысьясыс. Да. Да, видзӧдысьясыс. Тайӧ главнӧй тор. Найӧ кӧ локтӧны, налы кӧ интереснӧ, и контактыс кӧ артмӧ, да. Но вот быд гӧсть пасйис, мый налы паныдасьӧмъясыс зэв ёна сьӧлӧм вылас воисны, сы вӧсна мый чукӧртчылісны сэтшӧм йӧз, кодъяс восьса сьӧлӧмаӧсь, налы вӧлі ставыс интереснӧ. То есть ми тоже кыдзи котыртысьяс корсим, индім, шуам, корим сэтшӧм войтырӧс, кодъяс уджалӧны челядькӧд, либӧ асьнысӧ челядьӧс, да, кодъяс, шуам, мультикъяс вӧчӧны, серпасасьӧны, да, студентъяс. Миян татшӧмыс? Эмӧсь, мыйла. Да, и миян зэв уна ӧні мультстудияяс именно уджалӧны и школа бердын, и культура бердын. А найӧ велӧдісны ещӧ на и анимационнӧй уджсӧ вӧчны. Да, да, вӧлі ещӧ вот миян вот режиссёр Мария Степанова, и буретш сійӧ велӧдіс, петкӧдліс и верстьӧлы, и челядьлы, кыдзи вӧчны ӧнія кадӧ мультикъяс, анимационнӧй фильмъяс. Вот. И сылы зэв ёна кажитчис миян Коми мулӧн история, легендаяс, мойдъяс, мый сійӧ шуис, колӧкӧ пӧ, артмас кӧ, виччысьӧй тіян фольклор подув вылын дасьтӧм менам удж. Ми кутам лача, мый сылӧн сійӧ артмас, мый сійӧ Да, кутам виччысьны. А вот тэ шуан вӧлі, Людмила, мый и, но, Сыктывкарын унджыкасӧ, да, паныдасьлӧмъяс вӧлі, но и Выльгортӧ кежавлӧны. Да. Буретш 18-ӧд лунӧ, кӧч тӧлысь 18-ӧд лунӧ ми петалім Выльгортӧ, сэні вӧлі бара жӧ творческий десант, вот найӧ ставныс жӧ петкӧдчисны, но медшӧрыс, дерт, вӧлі тайӧ Выльгортса челядьлӧн библиотекалы Сергей Михалковлысь ним сетӧм. Тайӧ зэв ыджыд лоӧмтор миян республикаын, сы вӧсна мый татшӧм библиотекаыс му шар вылас 21 талунъя вылӧ. Всё, сэсся абу. Ага. Вот, Россияын шуисны 18, остальнӧйыс вот суйӧр сайын. И быд регионын вот тайӧ культура, Россияса культура фонд сетӧ сӧмын ӧти библиотекалы тайӧ нимсӧ. И найӧ пырӧны сэсся вот тайӧ Сергей Михалков нима библиотекаяс. Конкурс муніс. Збыль. Збыльысь. Сэтшӧма ёна окотитӧны Михалковлысь ним. Но тані артмӧ, мый вӧліны аслыспӧлӧс, ну вот, неыджыд да условиеяс, медым босьтны тайӧ нимсӧ, ӧти-кӧ, медым библиотекаыс вӧлі шӧр библиотека, да, то есть центральнӧй, челядькӧд уджалысь библиотека, и медым сылӧн нимыс на эз вӧв. Вот. То есть, шуам, нимтӧм, да, мед не вежны, да. И вот тайӧ библиотекаяс костын, а пырӧдчис конкурсас вит библиотека, найӧ во началоас, миян во паныгас, ми на костын нуӧдім конкурс, найӧ гижисны кык сценарий, ӧтисӧ Сергей Михалковлӧн олӧм туй кузя, мӧдыс творчество серти. И вит удж писис, вермысьнас лоис буретш Выльгорт. Но и мукӧдыслӧн зэв тоже лӧсялана, зэв бур уджъяс вӧліны. Неыджыд баллӧн и... Висьтав меным, ме, дерт, тӧда, мый Михалков сійӧ, кыдз шуасны, и сылӧн рӧдвужыс, ну и ставнысӧ шуа, да, сійӧ котырыс налӧн ыджыд. Да, и найӧ ставӧн татшӧм тӧдчана йӧз. И налӧн уна позянлунъяс, дерт, и, а мыйла вот библиотека сэтшӧма окотитӧны Михалковыскӧд йитчыны, гашкӧ, сы вӧсна мый позянлунъяс кутшӧмкӧ? Збыль, сідзи, ӧти-кӧ, позянлунъяс эм, а мӧд-кӧ, ачыс нимыс на, сійӧ миян челядьлы литература подув пуктысьяс лыдын. Ну да. Да, сійӧ вот ми кӧ лыддям, да, Михалковӧс, кыдзи Маршакӧс, да, найӧс вот сулалісны, сэк вот сійӧ челядьлы литература подув пуктісны, кодъясӧс ми ставӧн тӧдам, ми на вылын быдмим, и ӧнія челядь сы вылын быдмӧны. И дерт жӧ, кор сетӧны библиотекалы Михалковлысь ним, найӧ быттьӧкӧ вот пырӧны вот сэтшӧм библиотека чукӧрӧ, кодъяскӧд водзӧ уджалӧ фондыс. И отсалӧ и небӧгъясӧн, и вот татшӧм гижысьяскӧд аддзысьлӧмъясӧн, да, то есть библиотекаыс кӧ ачыс петкӧдчӧ, да, уджалӧ сьӧлӧмсяньыс, то и отсӧгыс локтӧ сьӧлӧмсяньыс. И тайӧ зэв бур, сы вӧсна мый тайӧ сетӧ позянлун ёртасьны и мукӧд регионъяскӧд, аддзылыны да петавлыны сэтчӧ, волыны татчӧ мукӧд библиотекаясысь уджалысьяслы и нуӧдны быдсикас интереснӧй мероприятиеяс. Вот. А кор ми дасьтысим вот тайӧ конкурс кежлас, и «Выльгорт», и ми, да, ми ӧд йитӧдсӧ аддзим Сергей Михалковкӧд, Коми мускӧд. Ну-ка, ну-ка, ну, тайӧ интереснӧ. Тайӧ интереснӧ. Да. 40-ӧд воясӧ Сергей Михалков воліс Комиӧ. Сійӧ весиг Коми радио пыр шыӧдчыліс коми пионеръяс дорӧ. Вӧліны сылӧн аддзысьлӧмъяс Коми муын. И ӧти аддзысьлӧм юсьыс как раз гижліс Нина Куратова аслас мыйкӧ казьтылӧмъясӧн. Мыйкӧ ме тайӧ помнита. Вот. И бара жӧ кӧ бергӧдчыла. Кодкӧ висьталӧ, зэв пӧ кузь туша, кодкӧ тай пырис. Да, вот сійӧ буретш Нина Никитичналӧн казьтылӧмъясысь. Вот. И бара жӧ кӧ казьтылӧны, да, и бара жӧ кӧ, в общем, вот тайӧ интереснӧй моментъяс йылысь, бара жӧ Игорь Шевчук йылысь. Сылӧн, наверно, мода сэтшӧм, вот ачыс серамбана, и сылӧн серамбана, да, сэтшӧм аддзысьлӧмъяс и артмӧны. Выльгортӧ пӧ локтім, сійӧ висьталӧ, делегациякӧд пӧ чеччим, и ме торйӧн пӧ сувтышті шойччыштны. И ме дорӧ пӧ матыстчӧ олӧма нин ань, и юалӧ: «Тайӧ нӧ эськӧ мый вӧчсьӧ?» Ме пӧ шуа: «Тайӧ мыйкӧ делегация Москваысь локтіс фестивальӧтны, ӧні пӧ то библиотекалы, шӧр библиотекалы сетам пӧ Михалковлысь ним». «А, то да, менам мыйкӧ мамӧлы сылы небӧгыс козьналіс и ассьыс автографсӧ сетліс». Век на куйлӧ гортын. Кутшӧма лӧсяліс. Да. И сэки и шуисны гӧсьтъяс, мый абу прӧста сідз, мый тайӧ фестивальыс вӧлі буретш Комиын, и мый Михалковлысь нимсӧ ӧні новлӧдлӧ ӧти библиотека. Тӧдіс кӧ эськӧ Михалков татчӧ локтігас том дырйиыс, да, мый Сибирын ачыс, дерт, оз нин лок, тӧдіс кӧ, мый ачыс оз лок, но сылӧн нимыс локтас, да, да, и библиотекалы сетасны. Вот. И ӧні кутас Выльгорт библиотека чукӧртны сылысь музей, и Елена Павловна веськӧдлӧ, коді челядь библиотекаын, тоже шыӧдчис став йӧз дорас, кодъяс аддзысьлісны Михалковкӧд, либӧ налӧн, шуам, бать-мамыс аддзысьлісны, и корис... Казьтылӧмъяс. Да, казьтылӧмъяссӧ чукӧртны. А гашкӧ, кутшӧмкӧ и небӧгъяс, важ небӧгъяс. Ӧд Михалковӧс и коми кыв вылӧ вуджӧдлісны. И эм небӧгъяс, да, и эм небӧгъяс коми кыв вылын Михалков. Тайӧ тоже миян подув, миян наследие. Вот татшӧм интереснӧй, вот татшӧм, шуам, сюжетнӧй линия артмӧ, кор нуӧдан вот татшӧм фестивальяс. Да, интереснӧй историяяс артмӧны ӧти лоӧмторйысь, да? Да. Ага. И кутам лача, мый водзӧ вылӧ фестивальыс миян кутас мунны водзӧ, оз кӧ быд во, кӧть ӧтчыдысь кык вонас, кыдзи кутас артмыны. Сы вӧсна мый миян мӧвпыс сэтшӧм, мый вот таво вӧлі Сыктывкарын да Выльгортын, а мӧдысь петкӧдлыны нӧшта кутшӧмкӧ районӧ. Сы вӧсна мый быд библиотека уджалӧ. Мыйта библиотека миян бур. И ми пыр тӧдчӧдам и кутам тӧдчӧдны, мый вот буретш тайӧ фестивальыс, челядьлӧн небӧгъяс подув вылын чужӧм фестивальыс, Москваын аддзисны и гӧгӧрвоисны коланлунсӧ, сы вӧсна мый миян зэв яръюгыда уджалӧны библиотекаяс. Да. И мый тані миян эм на йӧз, кодъяс радейтӧны книга. Да. И радейтӧны волывлыны библиотекаӧ. И эм на йӧз, кодъяс библиотекасӧ кыпӧдӧны сэтшӧм ыджыд тшупӧд вылӧ. Аттьӧ, Людмила, мый волін миян студияӧ, ми кутам виччысьны тіянсянь выль юӧръяс. Ну а телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя шуны, мый талун миян уджтасын вӧлі гӧсть, Маршак нима библиотекаысь уджалысь Людмила Камбалова. Став бурсӧ.